Atak pakatilang busom, ano, misisa tokod iswang sambayang. Kinorahingan iswang kerajaan sorga, konsikaw dot kasiwatan iti, haro kasariot kay sisan dahay, pitimungan dahay, dot minsingilo, mumbal no mangintang di boros-boros no, may dot alumis da piramutan dahay, o sinon dot tatamodon, maya di timbulayan, o sabon na bay no, may no, berkatay ti kay sisan dahay, gisamdot tilambu sehay dat magisampuru ogirot dat isuang kaponanudan dia. Tinasambayang dahay isuang ngaran Tuhan Yesus. Amin. Kainsan pemubura sonong kaswabon o sonong hari Rabu kumada ti dinsanan. Pengkurabay na harat tamu tamparuli kabay no. Korikotot ay ipsuang tindalanon di kanihab tok kabuli-buli at pinagindalanon no korikot todong tuong. Bay no po nga pelajaran po dati miagalilot hodi tuluh na po nga sira atagak lansanon bila hilang harapan kabundal da malayo bagi sira na po dot ay atagakot lansanon dati nga nunuhin na nunuho po sayon dati nunu po sayon do kayo monandig dialog nga ay mangurala bagi kopi pasas to kay tito iyalo nga monandig iati nga isuangid ay kabaktian dat kasabon na bay no. Okay, jadi sira na po ataga ko lansanon dati nga iyo kayo na pohom nunu pon naman do kayo pawon sayo nunuhit paburuan dati sira dat hilang harapan ataga ko lansanon toko iati na po nga nakatahak to kono kumakinarahingan paimpanu o ginawo na yay asambayang bahkan mungkin puasa nga ito ko nga inapahit nakatumboyo nga akon ko miagalidit ko ginawaan dati sa kiran po iya diham nuno po diya pamusarahan nunuhot o saraw da manu pendalano harman ko timpu-timpu dot kapuriman to kod amu adil tidak adil nakurot tu tidak adil miagal ko iti panasakit haro tulundot olingasan haro amu bahkan mungkin ko kita nandatid miagalidit haro hit aiso na harapan dot apasih kagu nga korong dati nga ay nalingasani siyo ka sorohon to ko na yati nga ID ko ka diri na kumain kudhara timpu-timpud miagali kapuriman to ko dot amu adil po haro sangulunot ay tambalut tot minanaritad pengalaman di siyo isi na pati nga akon ko Adventist bahkan akon ko Christian insan tadaw no porisa dot dokutur hombokot hiti hakud no yagi kayo na niti hoy kinarut farms kwe kati o somok galot ila walay sambayangan doho dihom ila dit ologod dila sinding dilod o satia mo tilo monikid timpo ilimo yolo no po
Ay hingga na diri dinahawan di tugarang. Oh, jadi sayra no pon no porisa dokutur nga isiyo no pod dihom harodihot tingkur garit di borosan no pod harhot katumbuhan o mandi badaho. Jadi sayra no pod didot ay ay lanta ko nagyandalot mano pondo o turo ot pemeriksaan nilo nga ako ni ko oh kita hom oh badahon to ko ako ni ko miyagalid di. Anaru pahit bahkan mungkin buat tahun-tahun, bulan-bulan kamuyan dilod man tainuon, taliti, meneliti, mengkaji dahari nangkud ina pahit ay panasakit di nga sekira man badaho kaping kuro. Jadi seninaru hidit ay timpu-timpu pemeriksaan, appointment, memang harono topot no kapid harohi panasakit. Korikot no ditimpu painsakay no didit i-trolley dot mongay hirid pembedahan. Sayra da nakalatan na hirid surungan, tumpang-tumpang. Hirih no dikasih ogi. Otopot kono po kapiyad, hinoh kono po kapiyah Yesus. Buat sesuatu untuk saya. Pomun sa edad ay konunuay muntok doho. Sakira na pod otopot kapiyad hinokohom rikot dadit timpud dondo ka. Iya di na sambayang gisiyo. Iboras di siya borite di bod okan pono kapananu de kinorohingan. Jadi pasuango na di hirid ay tiyan na pembedahan. Amu panabada nga may pakago pari sahod it final kalimpupusan mangilo. Pari sawo nga mimanggat ay oswayan di siya tu ino po dito ngo dokutur nga agang garaw. Miagalidit ay nuridi. Kecoh kadi dan malayo. Kecoh it. Ay nakurodit itu iyati ka. Nakurto miagalidi. Kakuaan no po nga ino po hit taruol di siya ikatumbuhan di mandilo iduo nga hadihin no natagak. Pari sawo ahino. Ay, umpeng kuro diri ahino ka. Topot kapid natumboyo ipombedahan tu ay so sakit. Puji Tuhan gitu. Tu natagaki sakit. Asihat na boy siya gisang bubay no? Nga irini kamayan kuhdot haro timpu-timpu ko purimanto kod niya galit. Ketidakadilan dahilo po. Muntok no po di nakawaya demi galit di nakapuriman konsiko kumakinorohingan. Nga muntok no po di ay suway ko iya di hanawayaan megal ko sumakit nga ino po di sumakit di nga no tilambus no halu kapuriman to ko numpotid ay ilo ni kamuyendat sayrad atagakot lansanon hilang harapan mimbulay no mo tituhot ta iswang ginawa gi agumo no mo ti kapi kawaya demi agalid o kono ko iti sumakit bo nuno pa ikantakan nga tumbay ano kud ipagilitan dati agumo na dati inakawaya dot pingkada humanto ko ay hali piad nahayay no sumambayang nahayay no puasa ay kasari na tumboyo ipakinunto ko.
pengkur madirit ya digi. Sakira damihad romo nga aiso no. Ikumun no tuh no romo dalandet auruan damihad. Nga inopohit no tarimo dati nga akon ko miagalidit ko ginawaan to ko. Iswang nga kitab nga haropiro-piro hit o kito dati dot anay lanom dalansanon ko pengkuro nga intangan to ko no pohit ay kantakan da pagindalanon diolo nga iati iho no po ko kito ihoot mamuhon daw midit awayan diolo to mimbulay no matitit ay ataga ko lansanon iswang na ko po siyon. Isa no po ay intangan dati nga miagal kay Daniel sendiri. Intaluhi siya sumambayang sanga daw kadigi. O tumbayaan ako iswang do intaluh na pa sumambayang idi. Nga na siya ritan datadon di siyo. Ipomagunan daw. Sayra mati kauli ka. Sa kirad iho na pahilad di siyo muhat ta kape ginawad. Nakuro matu ay nakori ka takud hiti ka. Nunu di sala ko. Muhat ta kanad iya digi. Nunu di sala. Sa kira miagal ko harus sumakit. Kamalangan. Teko nunu. Nga muhat ta kape ginawad dati dat. Nudi sala siyo ka. Nudi sala ko. Tu iya ti kape nawayaan di tadaw dubay na ka. O saraw ko nakaguhi Stefanus. Ay say na ray tandat mga solisyo ko pengkuro nga sebagai sangulo na tulun sa kirad ihati paingili paingion dat hirik kayo ng Stefanus. Mimbulay numati ginawad nakurog yati tu iyati ka. Akon na pa ko iyadi nga nakurog yala tulun nila tu iyalo ko boboyuhan dilo ka. Iho na po iyadi. Iyadi ginawa ko. Sa kirad harus sumansala iti pananud da kinarahingan nga mimbulay tu hot te iswang ginawa dati sebagai insanan na po nga pananud da kinarahingan harap ko purimanan dati dat pengkukurohot kaindalanan da pagindalanan rohani harus sumansala mimbulay na iswang ginawad nakuro magyati to harus sumansala ka. Iya dinit dohod asaraw lah. Jadi Stefanus numan pimbigaday gisamwat na halu. Hingga hi grup DM di grup WhatsApp di harit pinimbigadan na gisamwat na halu di hoy. Nga hila dia lo iri bagi kon kahiti dati. Kita na po dati iyo di na matu ko piri. Tok oy ngori timotid intangan na po dadid at tilambus at apatay. Ya DM1. Ada po seho ko diteno. Seho ko diteno gi. Oy ngori to gi. Sa kira na po iyo ho tukang bigod. Ontakon ko na tulod iyo. Antakan na po dit Stefanus at Mandela pimbigaday nga sayra na po ka Stefanus am kakita ko kinarahingan Yesus paingirikaw dat isam kinarahingan kan po isiyogi umbal pala itangulun ngay dat nokogiyak o kamuno po di nga haratan gorigitan tamod boribo sayra na po aratan gorigitan tumugod ko di sa sangulun nga tumbayaan ako pamimigod nga ako no ko iyolo ano po pologodo tamod tokoy oy ngari to nga ako ni ko atilam mo sa halo asan ang gidit kahom hiri-hiri no
ko it muya di it kapurimanan do hiri. Katumbayaan ako dot sebagai tulun do kabasanan. It katumbayaan do kinarahingan, paingit do kinarahingan. Nakura tu gisam mo kabora si Stefanus at ampunay no yelo kasyo. Dadamot tapimbigadan ni siyo nga haro kasari iginaw siyo dot tumobat padalo tangolun ngay ka. Tok ano ori ko to tiyo diyo igi. Sekiro na po iyati hilo di Stefanus am paingkuro. Haro po ilansanon dati kumakinarahingan. Iho na po kapuriwan ay katagak na ilansanon ko. Ina pa dahito sa raw dati nga bigodon nga tumompulot niya gali di haro supiring ko hititinan o guliani mo migod iyo dadi di bo nga ako ni ko miya gali din ako tumboyo no haluhis yo napatay imusa sendiri sira dot ay ino po hit pinunuhuan da kinarahingan nga okon ko pengkur gari di pinupasaliwan dat waigot mantad di watu nga mantad ko tinumogod togod isiyo may siyo bubogo iwatu sinumuliwan ni kasari waig nga iri na pa di nintangan da kinarahingan da sebagai isoot milo komondat kakausan no borite di bo emosi ya milo nagi dati borosan dat hilang harapan pabila hilang harapan lansanon harapon mantad ko pinindalan di musa demi agalidi pengkura di kamu tidi kasuang hilat tanakanaan ka intangan no pa dati sejarah pengkukuray musa da tinumagwang ka kinarahingan nga osang kiwal mati musa osang kiwali siyo say rasuho kinarahingan dat iya nandohot mga hakila tulun Israel sumuliwan mantad Mesir ka nga impi resyad mengiwal ako kay lumimboros kanus siyo ay manguruhin ay Harun ka kinarahingan atumbayaan ako dot sayra no pod numan da kinarahingan poilod kaya kasuang hilatana kanaan sebagai sangulo ni asang kiwal haro no matusuang ginawod nakuro hadit nakuro ka nga intangan no pa dati panambarasan dot nembulayan do right ako di kasuang hilo ka nga ay so no right dot imusan no po nga memohon kepada Tuhan makiano do anuan do pertimbangan ay so no mga galidi itarimo no po siyo sa kirad iyo ho musa nga tok kumaw so kun mo tidak kapiat tihod pero dit kanud di hom iya at memimpin nila tulun Israel at may dilatan na kanaan hiti nagidid pintangan daralanam ako korikot hilo kan hinggo no di batas no iyo ho memimpin kana matudas yo okay? Iyo no pom iya dia ko yo no janjian ko no iya kahom kay di numan potumboyo dat gisambot paigitan no hitulun dat hiririkoton iso kagu kapagalan dati miagal di karuhang di Ayub pengkuray siyo kagumuan mo ti dati dot miagal di karuhang di Ayub ikamoyon dat natagak no buholan sanon di hilang harapan
Saira na po di sinumaki ti Ayub. Ikaw mo yun dat ginumandas. Ginumandas. Kamu miagal budit akatol-katol nga serat kukuton o ganitan om hiri nundod. Gu nakaganda so di santinan. Tokoy. Pero linay di karuhang daw mantamong. Ondas kadi dati osonong-sonong iti mantamong. Ay ososonong pati mantamong ko itit maudas. Haran pot osuhat dati mandati lanaay udasan. Udasan santinan no padi udasan no paingkuro ko. Tokoy. Sumukot. O ya, sumukot igala magandas. Hingga dit naritan de hinggay ayo bamirikaw. Ihirid itauh kadati. Tauh. Paing nukura mari tu may diri tauh. Iti no pagya tauh iti nga miagal ko o podos so ontok bo iti tauh. Haran no po kumbala kuid. Da ako na di asala irid di. Miagal ko kumatolotinan. Mainda di tauh ho mungon paluhado. Iyon din na kumbala ko tirdi. Ako di asaro ko piyo. O iya ako pala. Jadi nga itauh akon kay tangod. Suway tigay tangod di. Inapay tangod nga itom. Inapay tauh nga itapurak. Sogyan no po dati nga itumulod bo. Ire itauh itapurak. Ngon paluhado. Jadi iya dididhod asaraw lah. May siri kau diri tauh. Mukut-kukut. Ikaw mo di murutat liwa-liwa ang kukut. Mukut-kukut. Kuwa anda tauh. Ipangukut ti siyo. Hariti komondot ibeling ka na bobak. Namatoy mangkuk pirok kiri. Mangkuk pirok kada ti hari potonggoyan datang sabun. Iri bori bagi. Iri. Tay kay kakanan na nga bobak. Iri pangukut. Tu aparad-parad. Akatolo likod. Mo'y takon na dilo limput. Pingkisason na tilo. So nong ako puri mananda ina pa limput nga itaparad. Tay kay kulit to nangko pangukut. Kumbalo kud kumatolotinan. Kumatolo akatol bo. Kumumbob. Imimpu nagi nga kumbal nga ako na may diburo sa kain. Buruson. Akatol. Nga auruan mamurus nga aurwol. Kaila kayo nuhat kayong punan dit liwa-liwa ang kukut. Ino pa inarangaw ko. Tulun iti nga haruhot panasakit ta kulit bo. Kagalo ikurap no barit di mo. Jadi manampakay na pando nga igi akito. So ira dot kay ririkaw itulon nam. Mukut-kukut at yun. Ngam kukuton. Kumaano. Iri na di kadi di tangolun dong itom. Nga. Sayra no pa di dat kumatol. Iya di mo tigyari. Kani ko gandas kam tilombus at minumang rarak. Kaubasan no pa iti panasakit ta kulit dati nga kumatol po gulo. Kumatol. O kokoto nanduy ito'y ko. O kokoto pikot. Kukutan nanda dati. Kukut punya kukut. Kukut punya kukut. Kukut-kukutan. O ganitan nando. Tu kukutan nga ako nagid edit. O sana nga ko punimanan bo. Kukutan. O ganitan nando. Sekirad harapan na sakit dati o misasabu. O ruhay nanda minggayo. Minggayo alay nanda lumingos.
Iso nagiit kinoyonon dit gandas auruan to kono bo. Megal ko kupos, kupos nga auruani iso nagi dawlo nagi didet kukuto hiti tok kasilig gandas. Kukuto hiti kasilig gandas. Duo na di. Liwa-liwa ang kukut kapuli hatinan. Ino pa'y kamunda baling kadim. Sa kiro na pod it kinababakan ni dit piring ko pirok kirim ay aparad no bori bo. Atarom ki. Pangukut. Tokoy. Sebagai sangulo na sawo. Mantamong takopiad i rumah sakit nga auruan ni bo. O kon tiya ka iya ang mangurus isumakit. Mo'y kano irikaw. Dawlo nagidid. Iya ngayot mantamong makan minum iya mengurus. Itong paruruali siya iya at manusi. Oy. Sakira na po gandas. Iso no hit mamuronoy nun lagi. Oy. Mamuronoy. Akon pundad mamunana. Ay, manasamu. Manasamu ini. Mamunana. Mamunana iri kaguhit i manguro. Ay. Jadi wajar na ilo na pasawa di Ayub nga memang ngono di pon ni siyo. Ikumundatid wajar no hit no kasyo. May papalay kinarhingan nung patay nun do kasyo. Sebagai sangulo na tulun di haro kapurimanan kakitanan po dati nga wajar no hit ibora si siyo miagalid di kapurimanan di siyo. Nga iyo di piya nga no kanagi di Ayub ay no kuro ka din na tumoboros kon miagalit tulun na naulaw kasyo. Tok agat no mo tirigi. Irini ka mo yun dat natagak na lansanon ni siyo. Hilang harapan. Gisambot manuho ngay dat momopolo kinorohingan, bahkan dat patay nun do ka. Atumaya ano ko dat. Ina pa'y tulun-tulun dat tinumilambos sa kinumiros. Nga ilo, nakapurimanan ilo. Ilo natagak ka lansanon. Iyati na pamuhang kung nagimatay ka. Jadi yati paingkuro ta mo yati ti. Sayra na pod ataga kalansanan nuhom nunupoy dalanan no. Gumo mo ti kapurimanan takot ti. Isuang ka karaja dati. Iso it hari timpu dati dat hilang harapan isuang pekerjaan. Isuang ka sikul montaki sumikul ngay. Nga kawaya takot tit kapurimanan dat ataga kalansanon. Karangaw ta na pod pangalaman dito nga mositar dati. Kaubasan pa nga masala kausinan. Lansanon dilo. Haro nagi akat tila musot a pengajian sebab dat kausinan. Hendiah pula tanga panasakit. Pira tahun pira linay dat ay kapuriman dat ipanasakit daw. Asaru no ngayon sambayangay. Kumbal ngay na makiurap no ngay. Iri kasari ay si kasimbanon. Hiri na mumbalat tumaga kalansanon do hiri. Isuang kapiyang balutan. Haro nagi ka daw. Atagak na lansanon dati dit boyfriend ko girlfriend dati. Hilo nga. Kaubasan na po di. Narubanod igereja. Active iswanggat ay karuhanian, pelayanan. Nga, ina pa di kapurimanan di piyambolutan nga, miyagali ay sa harapan.
Nunu po humano po buro. Hara na pa ngay mo. Nga ay kakitanan na po dati dating po bay na hom ina po hit manghimpit ko piya dati nga itinet panasakit tot COVID ho po dom siyam. Itini manghimpit to mo dat ay timpo dodendo. Nakaguhit miagalid dit kasinduol. Common ko ho kasinduol wo. Karuo lagi na wo. Nga ay ipagilitan dati harohi ikotong kiad sebab di panasakit. Nga harohi it alingasan. Nga puji Tuhan nila. Hirin nun dat ay kobi ngay o kunod dit. Miagal ko it kombolutan kompinayan datit otong kiadan dit ahli keluarga. Mimbulay ngay net doon po ginawa hom kobi ngay o kunod. Miagal dit orulo ginawa mo. Miagal ko hitid iti grup WhatsApp dati DM. Haroni kasuang isuang sambayang nga poilon nundod ano isiyo hino ka nga. Pero no linahid to ko mangigita isuang sambayang. Iya di kinatutukon. Tok kasambayang secara pribadi lah. Iya tepot ko piyo. Muhot ngay o kuno hot kinorahingan dat isuang sambayang secara pribadi. Nakura dito iya tihat ait nawayaan diyo lo ka. Dati na po dadot ko ginawaan nga ina po igitan dati miagal ko ilat sumakit nga isuanggot sambayang nga ay otanduli da kesehatan diyo lo. Nga haroy kasari o kotong kiad. Kauhat ako numpet iho na po secara pribadi hom. Tu sama-sama kapag yampay takod isuanggot sa naray doa. Iri pagi kamuan ko kobi ngay o kunod. Nakuro gadi titu iya ti Tuhan ka. Kotong kiadi siyo ka. Nga iti nakantog ya ginawa sebagai sangulo na tulun iti bagi. Hari ko puri manano may galid di bo. Hari tuho tataga yod nakuro. Kenapa ka? Iri nakasari imimbulay isuang ginawa dati. Haro oruban dati nununu kantakan nga. Sayra na po inapay kantakan ni Dim. Inapay kosanongon nga. Okon ko iponongid dati. Tidak berpihak kepada kita nga. Mimbulay ni ginawad nakuro. Yun di ba? Nakuro. Ano mo gidu iri? Haro na pakasari. Haro isa ayat, iswang net Isaya 50. Isaya 50 ayat kahopod. Hiti na po minoboros nga. Okon. Siyo, ayat 10. Isaya 50 ayat 10. Isay ipagilitan do kayo, imo da si kinorohingan, o makinangaw di boros di hamba daw. Sakira na pod isiyo na pa nga paimpasid ikatuongon. Ayso na di binabang gamuntak daw. Kasanang namatid isiyo na pa nga atumbayaan kumad ngaran da kinorohingan. Sumondi umah kinorohingan daw. Nga jujur lagi sebagai tulun agat numutilo oy. Agat. Sakira na pamodas ito ka kinarahingan. Makinangaw di borasis it hamba-hamba daw. Sakirad paimpasi hisid isuang nga katuangon. O kitad ay sa binabang muntok daw. O sanang isiya na pa nga
Otumbayaan kumat kinorohingan, om sumondih kumah kinorohingan daw. Ikamuyan kud agat, apuri manandud ay sa binabang ko posyon, paingkura ko pod atumbayaan kinorohingan. Paingkura ko sumondih lo kumah kinorohingan. Demiagalid di kapuri manano. Ilo ni kamuan kudot sayrad ataga kalansanon, paingkura ko pod atumbayaan na kinorohingan. Paingkura ko dot sumondih kumah kinorohingan sayrad iati na pa nga ataga kalansanon dati. Iya di madi katutukan nilo. Jadi ilo ni kamuan dot agat titik kapurimanan dati dat timpu da bahin na topot kapio. Haro kagaton dati. Haro iti kamuyan dot nuridi kebebasan do dendo nga miagalit pengkur garit di hoy. Dikaji semula ka. Kopi panaw katambus sedo gadi ngai hinggo-hinggo gi nga. Di nelanam patilembus sekiranya po di sigag ka pagulio kaguman kurung ayom tok ouruan no kapurimanan gi. Kopi pahit urusan ipe ang penting. Jadi ino pahit iso nagidihot dati bulok betil no. Sayra to ko kapuriman dot ataga kalansanon hilang harapan nga iri nagiot seharusnya it apatut de iati na po nga sumon di kumah kinorohingan. Patut. Mia galit mencabar bulat tilo bo. Kapuriman ko pod aiso no binabang nga kumah posyon no. Nga osonong no iya no po nga atumbayaan da kinorohingan om sumon di kumah disyo. Rati no podile tampinay nga sayra kapuriman to kod miagalidit ataga kalansanon dati. Miagali aiso panguhupan da kinorohingan aiso ot binabang ko posyon dati. Nga ilo nagi kasiwatan, ilo nagi timpu, kanta-kandet iati na pa nga okon nagit atumbayaan kumah kinorohingan. Om okon nagi dot sumondih kumah kinorohingan. Nga agat matilo oy. Pengkukura ko dit atumbayaan om sumondih dot ako kapuriman da hinay siyo. Paingkura ko ay mayaan da sangulo na tambalut sayrat isuang ko kainggoritan kasusan ay siya hinong manguhuk dia. Sebagai tulun sa pitulun no di mana tambalut tetiadi kagi isuang kanagi kasusan no hupando siya dit susa isyo sayrat iya susa uhotan no nga amo nong kailo among uhuk. Okay. Kukuras ya. Jadi penuhuan dahiti nga sayra da kapuriman tokod ay suot binabang isuang kaposyon miagal di na tongkia da isuang katuwa no kaposyon dati. So nang atumbaya baiklah ia percaya kepada nama Tuhan. Om sumondih kumah kinorohingan. Miagal lagi didit. Yo didi penuhuan ki. Ay. Nga nukad hilad ayat pada miso. Ino pa'y paintapot nga iyo kayo no patim o insanan no po nga papapuy da tapuy. Om inagiit papaunda dat panah tapuy. Suang na dihiri binabangga tapuy no. Hirit tanga-tanga dit pana da tapuy di numanda ko posing kalabo. Mantad ko longon ko ino pandahi tamo da ni dinga otumboyo. Om iyo kayo na po nga kalatan ko hirik kayo nandot panginggaritan. Berbaring di tempat siksaan. Kakitanan ko na po lom, papakita dat ay ako ni ka matay tilo mo.
Miloh takon dot berihat tot katalibitit oinggoritan dati. Katalibitit kapurimanan dati dot it oinggorit. Audipon miagali ahar kinorohingan. Agat matiri. Seira dot isok kapagalan dati. Miagal ko harit onto ko kemalangan. Kanta-kanta talun-alun. Kasari-sari ko sumambayang o setia kay kumakinorohingan. Nunu no pohit o rikot-rikot nga na nombalan na dati dot mamagampot. Nga nakawaya kay ti kamundat kamalangan. Gisombot ipadihi kaguguraw no nga adi atibus terbatas. Pengkuro kapal lumansan na kinorohingan miagalidigi. Kano po to? Da sumundi kumakinorohingan da miagalidihat ay arubaan nga nuka di ayob. Sakira no pod tes pawo kinorohingan doho aku akan timbul seperti emas. Kasih okay? Tok. Jadi ilo na dahit igitan natin lo bo. Ikaw purimanan di ayob. Tes pawo no po kinorohingan doho aku akan timbul seperti emas ka. Sakira tes pawo kinorohingan dati o purimanan da aiso na lansanon aiso binabang isuang kapositi dati nga akon nagid atumbayaan to ko kumadisyo akon nagid sumundi to ko kumakinorohingan agat ka agat to iki sayra da ko puriman kod alisihon dit karuhang no nga akon nagid iya no po nga lumisi olisih to ko di karuhang dati pikir-kirad miya galid diri mo. Aya. Jadi ay ilo nohot cabaran dat maya do pelajaran dati kasuabon no bay no. Ato ko kanto ato ko karati itit ralando kinorohingan. Hari kanto temudon disid iswang na kaposian dati gisom dot miya galid dihot awayaan dati. Nga irini kumun kud harokan tohot ay temudon dot kinorohingan do hiri. Nah dati orotian. Siyaw to sinumokot tinu. Harot luar negara minanalipon eh. Iri na di sinumukot di tinurin. Nga, ina po ilan dati ato ko karati di tamudon do kinorohingan nga harohot isiyo na po haroralandrit osanong bobo sa osanong kumadati. Jadi kada to ko no ina po di kalimpupusan dilo nga kada to ko kataga ko lansanon kumakinorohingan hali piadot harohot kapurimanan dot it kantakan dot miya galidit ano kinorohingan ano mo kinongaw dati nga pati lang busto ko nod ogirot o tumbayaan sumundi kumat kinorohingan kada to ko no dot aratu siren pod kapuriman to kod ataga ko lansanon naratu to ko nga I will go to ko na gumuli to ko nakago kumakinorohingan. Okay, o pahilon to ko na pelajaran dot ay kasuabon na bay no minturug no di aya nga usan no mula haramin na nalipon do luar negara numur diti no irin matudi kakuaan dot ay mininturug di no nuridi nompuong ilalain.
Sion diti ogumbalan aratu ko akali ko sikapay tumonduli Kompinado kulisihan kadano tilong gusto Ratu Kompinado kulino kumaat ano misi sa to kad iswang sambayang? Kinarahingan iswang kerajaan sorga kasuaban di mano insan po dot. Onsi kawihay to nakalimpupus kay sisi. Hinggoh dot nembulayan dahay pira-pira kantakan di pananud da kinarahingan di nakatalib. Gisom nagi dat iyahay dat timpu dabay no. Nga harohi kantakan dat kapuriman ni hay dat akohino kapuriman ni hay otong kiadan. Gisa mumumbal na mimbulay ginawa dahay dat manguhat da hinggaw kinarahingan. Nga iso pagangatan kumadahay dat kasuaban dabay no. Iso ay kamundat cabaran kumadahay sera da kapuriman ni hay dat ay ataga ka binabang pangigiton no kumadahay posisyon kawaya di kantakan di kasinduol nga okon nagidad ihay na pom atumbayaan tumilang busat agirot dam mangigit dia ayahay kaylom nunu tamodon dat iswang kantakan no miagalidi nga atumbayan ihay dat iya na pom popakito mangigit manahak kibobos sa osonong muntok di tanak-tanak pananud no. Kung sigaw Tuhan, tu hara kasari panguhupan no kumadahay, gisambot patilambus sihay kiginaw kasari tumilambus dat mangigit di boros-boros no, miyampay do ogirat. May nagi ahako ihay di iswang pagindalan no kapasyon tatbay no, hing pori katandahay nga osomok pahingigit kasari ihay dia. Tinasambayang dahay, isuang ngaran di Tuhan Yesus. Amin. Kung sikaw dot kinapagyampayan dati do kasuabo na bay no? Isay do ko may tamparuli bay no? Okay? Kapiruba takote no, lebih kurang pukul 11 lah. Sekira harohit kaum balutan dot. Kopi nga mo timing got ay ko nga dilad ay hara tamu bay no ka tamparuli. Haro no kam no katamu tamparuli. Bahin ako po pastinya kapiruba to kasuaban na suwab.